yadje yareleze e maoni ya ikozi. Tafadhali, docteur. Kwezi, bwana secrétaire général wa gouvernorat ya she isiwa sha Ngazidja, sha Ngazidja, wa hantsi wa nyumeni, professeur wa université, ancien préfet, bwana Yassine Mohamed Djalil. Kwezi, ancien secrétaire général du gouvernorat, docteur Abdourahim Said Bakar. Kwezi, mabwana makomiseri wa zamani. Kwezi, masecrétaires généraux wa hize commissariat. Kwezi, wataalamu mbali na mbali wa administration za Komori, na she isiwa sha Ngazidja mlo hadhuri pvanu. Kwezi, wazee wahatru manotable, hususwan watukufu wazee wahatru mwangu harumwa mdji wa Moroni, capitale ya Komori. Zihundra utukufu kwezi wahe idara ya hazi ya gouverneur, Bibi Farwati Sidi Mhudini. Nimkaribiseni harumwa le daho la Ngazidja Ngazingome. Nimbushiriyeni halali mhono wa Idi Mubarak. Reyabira, reya maudu. Nimbushiriyeni mdjo mwema, nisahilishe ye shuhuli ya Ngazidja inu ifanywao usiku wa leo. Kwezi ya beshele ya watukufu. E tarehi ya siasa iramba ukaya, e yaho wa mwezi 23 ya mai, au Palais du Peuple, wa Komori, hawiri neze ntsi nyandzani, nane makongo mango ya sharikiana mwa ntsi hatru, rimhantsi kirasmi, Bibi Gouverneur, Sidi Farwati Mhudini, yarendehe kirasmi gouverneur she isiwa sha Ngazidja. Leo kwezi, hahudunga e sharia mshindzi la shivoti ye mwezi 30 ya juillet, mwaha 2018, ngarimhantsi kirasmi ye nambari wa pvili wa she isiwa sha Ngazidja, Professeur Djalil, ha ustehi wa djau, ye sharia mshindzi ha ustehi wa djau, ze arrêté za mwando za sinyiwa ni gouverneur. Haizo ye barnamaji ikatsi he namna inu, mze wahatru mdzima, harumwa wazee walo pvanu, ngamdjo mpe fatiha kwezi, ridjo ndjia harumwa matangazo ya hiza hutuba kwezi. Fatiha itolwa, nguna mdazani heri mwanrekebisha, apvaha ngarishiliyao ancien secrétaire général du gouvernorat, docteur Abdourahim Said Bakar. Fatiha tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Monsieur le secrétaire général du gouvernorat, Monsieur Ali Mohamed Djalil. Monsieur l'ancien commissaire à l'éducation, Hussein Ben Maoulida. Monsieur les secrétaires généraux et chefs de service. Monsieur le directeur de la coopération décentralisée. Mon cher ami, l'ancien conseiller du gouverneur et très cher ami Bachirou. Chers collègues et membres du personnel ici présents. Honorable assistance, Monsieur l'ancien président du Conseil de l'île de Ngazidja. Honorable assistance, Mesdames et Messieurs, Assalamu alaikum. Tout d'abord, permettez-moi de saisir cette opportunité pour vous souhaiter à tous la bienvenue à Ngazingome et vous remercier encore pour avoir répondu favorablement à notre invitation de ce matin pour la passation de service avec mon cher collègue et ami d'enfance Ali Mohamed Djalil. Monsieur le secrétaire général du gouvernorat, je vous souhaite la bienvenue à Ngazingome, en ce lieu, en ce haut lieu de l'administration centrale de l'île, et je vous souhaite plein succès dans vos nouvelles fonctions. Honorable assistance, nous venons de faire notre passation de service technique hier lundi, durant laquelle nous avons passé en revue les différents dossiers réalisés par le gouvernorat de Ngazidja par les commissariats et nos différents services. On a revu aussi les dossiers en cours de réalisation durant les 2 années et demie de la mandature du gouverneur Hassani Hamadi, sans manipulation ni mheleo, comme le prétendent certains, dans un esprit républicain et en mon âme et conscience. Un procès-verbal est déjà établi afin de mémoriser ce moment historique qui restera gravé dans les archives de Ngazingombe. Monsieur le secrétaire général, un rapport de synthèse vous a été remis en même temps que les dossiers qui font partie du patrimoine de l'administration de l'île et plus particulièrement ceux qui étaient en ma possession et dans nos archives ici à Ngazingombe. Comme indiqué dans la Constitution de l'Union des Comores, le secrétariat général du gouvernorat coordonne tous les services dévolus à l'île. La coordination et l'orientation des activités des différents secteurs, où repose bien sûr le cœur de toute l'administration de l'île, vont sans aucun doute accompagner les actions et réalisations de Madame la gouverneure Sitti Farouata Moudine, à qui je renouvelle mes sincères félicitations pour son élection à la haute magistrature de l'île. Une toute première pour les Comores et l'honneur revient bien sûr aux dames pour cette prouesse. Félicitations, mesdames. Et en même temps, votre action va constituer le repère qui permet de suivre et d'évaluer périodiquement l'évolution des activités des différents secteurs en veillant à ce que l'exécution soit en droite ligne avec les objectifs de développement de l'île, en cohésion avec les orientations du président de la République. C'est bien sûr une tâche colossale pour une seule personne, mais je suis confiant que mon successeur, le professeur Djalim, et ancien préfet du centre, possède l'expérience et les capacités requises pour mener à bien une telle mission et qu'il saura s'entourer de l'assistance nécessaire pour mieux assurer les différentes responsabilités qui l'attendent. Chers collègues, en parlant d'équipe de travail, permettez-moi de saisir cette opportunité pour rendre un hommage mérité à tous nos agents de l'administration et responsables des différents services tels que les services financiers, des ressources humaines, de la coopération décentralisée et plus encore à mes secrétaires et huissiers d'audience pour m'avoir accompagné durant cette période, matin et après-midi, et surtout pour le travail professionnel qu'ils ont accompli, sans oublier les escarmouches quotidiennes de notre président en résidence Ikaya et la sagesse de notre huissier Saïd Ali. Et j'ose espérer que vous allez continuer à travailler avec le même enthousiasme, le même dévouement et la même assiduité avec le nouveau responsable de Ngazingome et la nouvelle équipe du gouvernorat, comme vous l'aviez fait avec moi durant mon passage dans ces bureaux emblématiques de Ngazidja. J'étais ravi d'avoir eu l'opportunité de travailler avec vous pendant ces 3 dernières années et j'en garde un très bon souvenir de vous tous, surtout pour ceux et celles qui prenaient leurs responsabilités au sérieux. J'espère que nous nous reverrons sous d'autres cieux, Inch'Allah. Mesdames et messieurs, avant d'inviter le nouveau secrétaire général à prendre la parole, permettez-moi de faire une mention spéciale à mes très proches collaborateurs ici présents, dont Monsieur Hussein Ben Maoulida, ancien commissaire en charge de l'éducation de l'île, qui a fait un travail formidable dans son département durant ce mandat, et le conseiller Bachirou, Sans oublier le directeur Badawi pour leur soutien moral et sans faille et sans prix durant les moments difficiles et d'âpre acharnement contre moi. Avant de terminer mon propos, je voudrais aussi saisir cette opportunité pour exprimer mes remerciements les plus sincères et les plus profonds à ma chère et tendre épouse, à ma famille et à mes proches conseillers qui m'ont apporté leur soutien inconditionnel et leur encouragement ces derniers mois et surtout durant les moments de turbulence et de médisance que j'ai traversés avant, pendant et après ma période intérimaire du gouvernorat. Mesdames et messieurs, chers collègues, encore une fois, bienvenue au nouveau secrétaire général du gouvernorat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur Haka Benouf. Handani ye daraja ilo na bibi Sidi Farwat leo gouverneur wa shisiwa sha Ngazidja, ani nde mdru mzade au sommet de l'État. Haferesheya ye mdrumshe Mkomori na humtsaha yatsikaze pvanu ya kaza ni jitihadi wajau. Ya pvili, hahakikisha pvanu ha uaminifu ya ukaya ze dhwamana za nambari wa pvili wa shisiwa sha Ngazidja zende hamwe mihono ya ladhimu, na ndo mhononi ha Professeur Ali Mohamed Djalim. Professeur Ali Mohamed Djalim, mwandzishi jimla wa shisiwa sha Ngazidja, falyatafadhwal. Monsieur le secrétaire général du gouvernorat, mon ami et frère Abdourahim Said Bacar. Monsieur le directeur de cabinet, Messieurs les commissaires, Messieurs les secrétaires généraux du commissariat, distingués invités, en vos rangs, titres et fonctions, tout protocole respecté. Mesdames et messieurs, en ces instants de passation de fonctions, vous comprendrez toute l'émotion qui m'étreint, car je mesure le poids de ma responsabilité et l'ampleur de la tâche qui est à présent la mienne. Madame Mouhoudine Sitti Farouata, gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, en me nommant dans les fonctions de secrétaire général du gouvernorat de Ngazidja, m'a fait bénéficier du privilège de sa confiance. J'en suis reconnaissant et je ne cesserai de lui en remercier. En effet, lorsqu'on vous fait confiance en vous nommant dans une aussi haute fonction républicaine que celle de secrétaire général du gouvernorat, il faut montrer à l'autorité qui vous a nommé, autrement dit, à la République, que vous méritez cette confiance en plaçant les intérêts hauts de la nation au-dessus de vos propres intérêts égoïstes individuels. Devant Dieu et les hommes ici présents, je prends l'engagement solennel de ne ménager aucun effort pour montrer que je suis digne de cette confiance. On ne cessera jamais de le dire que les fonctions d'État sont à l'image d'une pièce où on y entre et sort et que seul y restent les traces. Permettez-moi de le dire ici tout haut, qu'il est temps que les gens de ma génération pensent à un avenir meilleur de notre île, sinon de notre pays, en posant les bases solides d'un État de droit et de règles, à même d'accueillir nos enfants qui doivent donc se sentir fiers de leur pays et du legs ou héritage que nous leur aurons laissé. En ces temps de grand espoir qui se profile à l'horizon, avec cette grande première d'une femme à la tête de notre île Ngazidja, l'heure n'est plus au grand discours pompeux, ni au discours velléitaire, mais aux actes et aux productions symbolico-visibles, suivant les six axes d'action prioritaires définis dans le programme politique de Madame Mouhoudine Sitti Farouata. Honorable assistance, ma mission consistera donc à assurer la supervision administrative de l'ensemble du cabinet de la gouverneure et du secrétariat général du gouvernorat, comme j'aurai à assurer également la coordination des actions et activités de toutes les entités insulaires ainsi que celles des directions et services régionaux de Ngazidja. L'enjeu pour moi est de relever ce défi qui est l'amélioration de la qualité du service public afin de me hisser à la hauteur de la confiance que Madame la gouverneure a bien voulu placer à ma modeste personne. C'est pourquoi j'en appelle à la participation de tous pour une amélioration des conditions de travail et du niveau des prestations pour la réussite de cette noble mission que j'invite tout un chacun à reléguer au sous-sol les comportements non productifs ainsi que les discours alibis afin de mieux répondre aux attentes de notre population. D'ores et déjà, je puis vous rassurer que je suis et serai ce que j'ai toujours été, c'est-à-dire cette personne rigoureuse en termes de gestion administrative, comme je resterai également cette personne à la réputation d'être un homme mordu de gestion transparente dans les dossiers budgétaires et financiers. Je resterai aussi attentif sur les mérites et les droits auxquels chacun de nous est en droit d'attendre, tout en étant très exigeant envers tout le monde et sans distinction de statut sur la qualité du travail que chacun doit faire. Je veillerai à ce que le droit de chacun soit respecté, comme je veillerai scrupuleusement à ce que le devoir de chacun soit bien accompli. Autant on a certes des devoirs à recouvrer, mais autant on doit savoir qu'on a des devoirs à remplir dans le respect des engagements pris. Telle est ma conception de la gestion des services publics insulaires sous mon autorité que je compte gérer comme on gère une entreprise en favorisant bien évidemment une approche de management participatif. Une ère s'achève aujourd'hui. Une nouvelle est née avec trois idées forces qui doivent guider nos actions communes : rigueur, transparence et volontarisme. Cela étant, sachez que je suis très heureux d'être parmi vous dès aujourd'hui et je vous promets, chers collaborateurs, une meilleure entente. Je vous rassure ma totale disponibilité et comptez sur tout un chacun pour réaliser avec succès les objectifs qui nous ont été fixés. J'invite donc mes collaborateurs à tous les niveaux à s'engager pour le renforcement de l'idéal du travail bien fait, seul garant du succès auquel nous sommes en droit d'attendre. Mesdames et messieurs, tradition oblige, je voudrais remercier mon prédécesseur avec lequel, ensemble et dans un climat de bonne entente et de fraternité, nous avons préparé cette passation de fonction qui reste un droit et un devoir. Il a si bien dit que hier nous avons procédé à la passation technique. Accepte, cher ami et frère Abdourahim, mes vœux de chance et de succès dans les futures missions certainement qui vous attendent. À tous les fonctionnaires de Ngazidja, vous avez la lourde tâche de préserver l'outil de travail et d'instaurer une bonne atmosphère dans les actions que nous aurons ensemble à accomplir. Pour ce faire, Je vous rassure toute ma bonne foi, tout en étant persuadé que vous y apporterez la vôtre. Je souhaite que la force de tout dire et de tout faire nous anime au quotidien. Aux représentants du gouvernement de l'Union qui ont bien voulu rehausser de leur présence cette cérémonie, je leur adresse mes vifs remerciements. Leur présence augure une nouvelle ère d'entente entre les autorités de l'Union et celles des îles pour un idéal qui m'est personnellement très cher. Offrir le sourire à notre peuple déjà. Aux amis de la presse ici présents et ceux qui n'ont pas eu l'occasion d'être ici, je vous invite, à travers votre travail quotidien d'information et de communication, à soutenir l'élan du renouveau pour la promotion du développement de Ngazidja et non à encourager les discours de velléité inutiles et surtout divisants. Mes remerciements vont également à tous mes amis, sans le soutien desquels je ne serais point là aujourd'hui. Je ne saurais terminer cette allocution sans avoir une forte pensée pour mon épouse et mes filles, et pour tous les membres de ma famille, plus particulièrement mon grand frère, feu Maître Ahmed Mohamed Djalim, alias Papa Aïd, qui fut une source d'inspiration commune à mon prédécesseur Abdourahim Said Bacar et à moi-même. À vous tous, chers compatriotes, je lance un vibrant appel pour relever ensemble le défi de faire de Ngazidja une île de paix et de prospérité, une conviction très chère à Madame Sitti Farouata, gouverneur de l'île de Ngazidja. Je ne veux pas oublier une idée qui m'est très chère, un principe. Il s'agit, et là je m'adresse à mes collaborateurs déjà. Il s'agit du principe de préserver la dignité et l'honneur des fonctions et autres responsabilités que nous occupons. Surtout en gardant toujours, en respectant le secret professionnel et la confidentialité dans les dossiers qui nous ont été soumis pour examen. Ça a été un oubli, mais je tenais absolument à le répéter devant l'opinion nationale. Sur ce, je vous remercie de votre bienveillante attention. Ngamdjo uliswamihi e makaulu ndjo yamba pvanu, yawo e mwanama Abdurahimi ngutsanganyiho nami riyambe. Ngamdjo ka mfupvi ya uka wakati rio mwadisa, na pvo ngapvo madziho yahe mhuu watru ngudjo mrehemu, Said Swalihi ben Said Majid, yakaziwa sana. Ama eze shukura mwandoni lazima zimwendeleeni, pvo mwakubali mwadjibu e hafla inu, ikao e hafla inu, e haswa yahayo, e fasiri yahayo, ya inu yo utsanganya o wandru wa hazi. Ama o ukaya Abdurahimi, ikao nde yanantsi ze dhwamana zinu, yalaliko wananya, no wandzani wahe wa karibu, ile yawadjuze ukaya, rangu leo, eka ngamnitsahao, kamna udja Ngazi Ngome. Ama ngamdjo udja harumwa eze dhwamana za Ngomeni. Ikao amina yakini ukaya dhwamana mhuu hama Abdurahimi, ho ujuzi wahe, mzishiya pvanu, lazima ngapvo dhwamana nkuu zimlindao. Yawo mimi pvangu, e udjo kandza mwandzo nione, kana udja ho université, kana udjo pvo Badjanani, ama rangu leo ngudjo udja Ngazi Ngome. Yawo kwezi, lazima eze shukura tsizamba shizungu. Na mniswamihi nifanye mukhtaswar akiba yahe hutuba yangu ya shingazidja. Sha tsina udjuwa ukaya ntsishukuriye na imidiya na pvesheleya marahaba Bibi Sitti Farouata, ho uaminifu ikao, tsi ndo ukaya mimi nde mwema, mi nde udjiso, hauka mi udjisa, tsi ndo ukaya, tsi ndo utsoka, mimi nde mdjuzi wa mishe, Ami nde udjuo ze dhwamana za idara ikao ndo yanikazo. Ama hanikazo, ngamumbeshelo marahaba mara ya saya. Apvo ngezo ndjo amba, uliyo nde ze dhwamana zinu. Ngamwandzo niyesheleze ukaya eka mwanadamu hama ndami hafanywa uaminifu ne gouverneur wa handa, yapvo uaminifu uwo, iyo nde daula, iyo nde ya république, nde ya ufanyia uaminifu. Makamu hama nda yanu, hau makamu ya siasa, hau makamu ya udhwamana wa ntsi, yao kaendelewa mbio, yao kayafwarilwa, yao ka mndru kado yatsaha za nvu, ama mndru lida yadjiliye mndru. Nda eka makamu yao yadjiliya mndru, mndru onesa ukaya hastahiki o uaminifu ne makamu yao, hahura ntsi alama, harumwa ze dhwamana wanikiwa. Kapvatsi mndru tsudjudjilwa, si uzamba nadi, nadi, ukaya eze dhwamana za sirikali, zinu majumba yondji yanolawa, yapvo hama nde namna mdjuwao. Risa lelo ngamdjuo ukaya tsidjia, ntsudjua ndini yo siku ndjo ulawa, ama mombe Mwenyezi Mungu ike e maha mitsanu ya e mandat ranikiwa. He mujibu ya e constitution inu, ngamdjo dungana ha mwishiliano na mparano, ndami na nyinyi nyontsi pia, hata ritimize mandat inu, eka Mngu apvendze. Yapvo kwezi, tsamba mfango mukhtaswari, hauka mwono ukaya eze allocution zangu na bwana Abdurahim zika zindji, zika nde. Ndo ukaya amumbeshoni marahaba. Na uhakikisha, na utia umakinifu harumwa wanama ikao lelo ngamdjo nimwangalieni, ukaya ngaridjo fanya hazi pvadzima, ngamdjo mstehini, amumtsaho mstehi hiérarchie yahangu, mstehi o wandru walo dju mwangu, haukaya iyo nde namna, yapvo eka mstehi, kamtsu stehi ya dzina la mndru sha pvo ngamstehiyo sharia, ne haki, dje namna na wadjibu. Yapvo wadjibu yo tsi ndrongoo zindji, tsondo tsokaya, narifanye hazi e namna ya lazimu. Narifanye hazi, eni mndru yadjuwe ze dhwamana yanikiwa. Narifanye hazi, mndru yadjuwe ukaya heni dhwamana yanikiwa, ila ngulindwa na natija. Hazontsi pia, kapvatsi dhwamana wa daula, hau mndru hazi wa daula, yanikiwa dhwamana pvatsina ukaya yeye yalindwa na natija. Yapvo eni mndru yadjuwe, eka hadja saa 2 hazini ngulawo saa 8, oba o usiku unu tsifanya hindri. Yapvo ndo udjuwa ukaya heni mdzima ndani amdjo muzisa e hazi yafanya, haina usiku nge kadhalika, harumwa mezi miraru hau mine, iyo hau mwaha, lazima ridofanya eze bilan za lazima. Ngamdjo niswamihi, haukaya rizamba ngamfanyo akiba yahe makaulu yangu. Ama hangu ntsi pia, tsina udiwaza mdzadze wana hangu, tsina udiwaza dauni wana hangu, ndjadiwaza nyi wandzani, ndjadiwaza nyi madhwamana mbali na mbali, mwatukuza e shughuli inu, lazima nimbeshe marahaba. Khaswatan e marahaba ya mwiso ikao katsina kiasi, haumwambia Bibi Siti Faruata ukaya, nanyi mlo pvanu, mumwambie ukaya, amombe Mwenyezi Mungu nitekeleze o urumwa ikao hanika, ridungane ha mwishiliano na mparano, ili reze ntsi inu dju, ili maudu. Ba ze lawama fuzi hudjaitswa, ze lawama fuzi hudjaitswa, ili o wana hatru, maudu riwanike, riwarithishe ze dhwamana zinu, pvao wowo wakane ufahari ukaya kweli, o wawatrendea, o wazee wahao, wawahantsiza ntsi ikao, wadjo dodjemeshe ufuba ha ufahari. He makaulu yao, amarasa ngamumbesheni marahaba, na uombelea dhwamana za mweni mwanama Abdurahim. Na weshelea dje namna nazamba, e fatiha ridjo itowa ukaza kifu, na mwesheleo wa watru watrende, haswa tande mwatru yafariki lelo, ne maisilamu pia walio harumwa e barzakh, hata usiku Mwenyezi Mungu yadjoka ubaithisha o ulemengu wontsi pia, Mwenyezi Mungu yawarehemu. Iyo nde tafsiri yahe fatiha ikao ngaridjo utsaha e Sharifu Mdruduhazi yaitowe, hauomba Mwenyezi Mungu yadjalie ntsi yatru ye dju, Mwenyezi Mungu yarehemu waritrendea, yapvo Sharifu Mdruduhazi kwezi, na towe fatiha. Abdallah Shiali.